let's start with our foundation. Now I'm using red orange matte eyeshadow. Now I'm taking yellow orange for my transition. Blend it to your outer crease. Best shot! Wow! I'm with my pan nga pala, Mika. Ang tanggera ko. Hello, guys! Blend lang natin siya sa outer crease natin. Now I'm taking black matte eyeshadow to make our crease more deeper. Now, blend it to your crease. Wait, I feel so dehydrated. Now, let's proceed to our foundation. I'm using translucent powder to set our foundation. I'm putting yellow-orange matte eyeshadow to our lower lashes. Red-orange matte eyeshadow to our lower lashes again. Blend it together. Tap it with black matte eyeshadow. Now, I'm using liquid foundation to cut our crease. Now, tap it with shiny, shimmering, splendid. I'm drunk. Highlighting my nose. And my upper lips, kinamera channeling, hindi ko alam tawag dyan. Isang malalang pag na nose line. Kasing katangusan, girl. Ngayon, lagyan naman natin ng lipstick ang ating mga natuyong labi. Natuyo na kasi wala tayong jowa. Jowain nyo na ako, please. Now, I'm taking black matte eyeshadow using my detail brush from Nichido to make our lips wider. I'm almost done with the makeup look. Saan talaga Pilipinas? Talaga Pilipinas. Ngayon, nakabit ko ng aking naggan na wig. Yan, sa mga ano ko dyan, mga viewers. Kaya sa mga friends mo, nakinom na kasi ako ng wig. Kaya nananawagan po ako sa mga viewers kong may mabubuting kalooban. Pahingi naman po ako ng wigs kahit yung gamit na para makagawa tayo ng bagong looks. Now I'm taking my face paint. Ipipaint ko lang itong hair ko dito para mag-match siya. Dahil wala tayong maayos na wigs, gawin natin ito ng paraan. Now I'm putting my false eyelashes.